Channel sina tabiriba khwai pumnamakpu taramna okshabaga loinana ngasi sumau sagum mayamgi awa pothabada ngahakta oirabasu mateng pangjaba oina ugi sagol haiba waridugi ahum suba amadi aroiba saruk puduna laksari warisi mayam puna amuk taminarasi sagol na khali hingsabi asidi sakti di fana leire adubu nangbudi soidana hatkani khanduna laikre hingsabi sa naba puba matam yaurak laikai gi mi mayam laktuna thongliba potching adu puba lakle makoina hairakhi na khogi sa naba mi adudi kanano thora u hairabada masani pa hanaduna phi achauba ama iladuna thang adu phinungda paiduna aihak leijari potching asidi mayamna pubiro aidi hingsabina sakhi gadubana potching asi puba yaujara roi hairakhi mayam aduna fare fare ibungo nangdi puba yauraganu aikhoi mayam pubirage haiduna potching adu puduna hingsabi gi nakta lakminare matam aduda hingsabi aduna hanglakhi ngasidi sai pharakpa nomini aduna aina sanaba mi ama haibadu yaroklabra mayamna yauroi haina khumle maduda nipa aduna magi thang adu lochinduna thamlaga mafi lauthoktuna aini hairakhi nipa aduna hanglakhi puraiba sa insang sing asi hana sabi gadra natraga aibu hana sabi gadra maduda hingsabina na koina puragli ba sa insang sing asi hana haubra haina mahau yengkhige haurabadi masi hana sakhige hautrabadi balidari bana hana sagani hairakhi matamasida nipasina magi sagol ningsing lakhi una saba sagol adu magi nakta thunglare teliba mayam aduna matawadu ubada yamna ngakhi makhoi mayam kiduna mafam adudagi khara hanok leire matamaduda nipasina mana lotuna thamliba phenglaba thang adu pairaga sagol mathakta tongkhatkhri madu ubada hingsabina karigino nang sagol tonglibadi hanglakhi nipa aduna hairakhi sagol asidi aiga thadoknaba yadaba sagolni aduga nangna aibu chaba tarabadi sagol asiga punna yotuna chaw natrabadi sagol asi laihoba tarabadi aihak yamna nungaijara hairakhi hingsabina wadu taraga yamna haraujaki aina sage haibadi mi amatani adubu na khoigi ningthawasina aibu kibadagi sagol amasu thohelagli masidi yamna nungaikhrei aduna nangna haiba sagol asi thadokningde punna chabiu hairabanina chak ensang sing asi hana chakhige aduga nakhoi ani bo punna yotuna chage hairakhi wadu taraga lukhrabi masana yamna nungaijare yamna dharma laiba haibadu oire hek hairakhi hingsabi mamo nungaina saktu sari mana athong macha insang sing adu chaba loirabada hingsabi hawalaktuna asum masum chauthoragli magi matawadu ubada leiriba mi sing aduna kiduna mafam adudagi lapna leinari hingsabina mi amasung sagol yonaba masa chauthokhtuna makhyat namana akashta makhyat namana prithibida marai aduna sangna tingthoktuna maya mari aduna sangna higatuna paishelagli matamaduda sagol tongliba lukhrabi macha aduna magi ugi sagol aduda asumna hairakhi nahak aibu nanthoktanaba nasada napsinduna thamu aduga aikhoi animak magi kakhaliba maya manungda paishedu mabuk manung yaurabada aina thang asina mabuk hogaiduna aikhoi ani tholakadabani nangna maningda paithokpadi yadi maningda paithoktuna aikhoi thoklabadi hingsabigi mathi haibadu tagani aduna mabuk segairaga thokshi hairakhi wadu tabada sagolna hairakhi adu oirabadi ibungona khulai thabiraganu ibungo de aige tharakta konduna leibiro nanai hak ithanta mabu halanbiu natrabadi hayeng miyoi bana hingsabi ama hatpada makhoi ani sangduna hatkhi haina hobatari hairakhi sagolgi wadu taraga lukhrabi masha aduna nangi wasi tabada phanadum nungairi adu oirabadi aihak thang asi thanamlage hairamlaga thang adu thada duna thanamle
Nipa si sagol adugi tharakta naptuna hingsabina makoibu yonabagi damak paisilakpada ugi sagol aduna hingsabigi mabuk manungda ka khaliba maya aduda paisinkri. Hingsabi ngakpana thiengkri. Karino aina yotriba sagol asina iya manungda paisinkriba sibu khanduna maya khumjankri. Mata maduda tauningbada tauba ngamba ugi sagolna hingsabigi mabuk manungda mabungobu kanna kolu hairamlaga masadu khangshau chaukthoktuna hingsabi mabuk segaiduna sagol amadi lukhrabi masadu hingsabigi sekhairaba mabuktagi thorakli. Mahak sagolgi mathakta masadu laikhatuna tonglaga tiliba miyam adubu kaushinjaraga hairakhi. Mayam pumnamak haujikti hingsabina mathang amuk chanaba langlaroi. Mahag aibu yotpada tumbang ngamdabadagi mabuk sekhaiduna sakhau kaiduna sire hairakhi. Makhoi mayam adu sangduni yengbada hingsabidu mana sakhiba yansang adu sakhau kaiduna masada tairiba adu uraga ngakna ibungo matau karam tauduna hingsabina yotkraba nangi sagolga konana tholakliबनो hanglakhi. Maduda lukhrabi masaduna hairakhi. Iyambasing mana aikhoi anibu yotlaba matungda tumnaba honabada tumba ngamdabadagi magi sakhawadu sekhaiduna mathanda sijari. Aduna khudaga sida iyambasingna ningthau konongda mi khara chatpiduna pau tambiruraga hingsabigi asiba haksang asi losinbiro. Thabaga sidina naudi yahonbiraganu. Ayhak yumda chatuna isasi amukta samthoksarukhige hairakhi. Magi wadu tabda makhoi mayamadu mabu kiduna sumi sumi imungodi pothabiro nayamba ikhoina phanaba tawrage haiduna nipa khara ningthau konung tamna chatkiduna pau tamlabada ningthau aduna angakpo oiba makhogi pau adu tarabada angama thausinga manai mayamga loinana mafam aduda laktuna yenglabada hingsabidu mabuk kaiduna siduna leiribadu uraga ningthauna manai sing yenglaga hairakhi. Ina isa magasi leiron sanbadi yai adumoina mahak shakti yamna leibini aduna sing mayam ama paisinduna mabu mai thadokibana phagadra khali aduna nakhoi mayam sangduna mabu mai thadu u hairakhi. Aduga ngasi pali taba lukhrabi masa adugi mayumda aibu puduna khanghalu hairakhi. Laikai mising aduna nanai khoi taksage haiduna lamjingduna ningthau lukhrabi masagi yum tamna lakhi. Lukhrabi macha aduna magi sagol tongduna mana pairakpa phi amadi thang aduga konana mayumda hana chatkiduna mama aduda hairakhi. Ima aikhoigi yum asida ningthau soiduna lengberakani aduna lamtu sing asi tanan tanan thamsi nasadi sasi amukta iruja thokcharukhige hairakhi. Masa adugi wadu targa mamadu yamna mathwai wajarami. Imagi bungo nangna hairiba sibu karino nana hingsabigi chinja oigani chalubadu hingsabi kiduna chelakpa oirabra aduna ningthauna sauduna ima isa ikhoigi yumda lakani hairiba natra hairakhi. Mamana onthokpanida nama isatke hairabasu nangna chatkani haiduna thingduna thamlaga haujikpu ningthau lenglaktuna ima isa ikhoi ohumda natana laibagasi awabo oigadaba haiduna mamaduna mapuning nungsina masaduna haijaba tabiduna kaptuna lei. Matam aduda lukhrabi masaduna manauni pabu kausilaga hairakhi. Ibungo nahangna ima asi khara themu hingsabidu nayamba aina halamlabani maram adugi ningthau harauduna imagi mafamda mana piba lakadoribani nayamba hak isasi hingsabi halubagi amukta irujarukhige haibani hairamlaga lukhrabi macha haladu ising songnaba patra ma pairaga magi ugi sagol aduda irujarura si haiduna ising leiba mafamda puduna patra aduda ising solaga sagolbu phajana samthokjari. Handaki sagol asi mapok amada maga konana muni kainaga punna bonda
mai shakhiba sagol adugi thawaina u pambi oina haukiba laigi kripadagi mabu hek thengnabada sagol oikhiba sagol aduni aduga maram amana sagol asi atopa misingna ubada chumnagi misingna loinaba sagol oina ui mahak sajik jadi ising thakti ugi sagol ni sagol iruba loirabada mahaki masa muk lujaduna sagol yenglaga hairakhi nahak mafam asida sajik jaba saduna nungaina leiro aihak yumda chatlukige phi hongdoklukige hairam laga chatki mana sagol irubi khiba matamaduda ningthau adudi anga mathau manai singal oinana lukhrabi gi mayumda laktuna ningthauna lukhrabi da hanglakhi ibema naki ngasi palida tharuba nacha adugi maming kari kaubage ma masa laitabra mabu amuktang unajaba yagadra hairakhi lukhrabi du ningthauna ahan ba hanglakpa wafam adu tabada swai lawi adubu ningthauna ব্যবহার লাইনা মাবু আमुktang unajaba yagadra haiba wadu tabada masani pa tu maduna mayambana hairamba hingsabi halamle madugi manapi baningthau soidana lakani imana lana khanduna kiri budu kiruraganu haiduna masa to mana mamada tamkhiba wadu ningsinglaktuna awabagi wafamdi oiraroi khanjaduna mamana khumjarakhi iningthau ibungo nanayadu hingsabiga thengnarubaduda masadu amuktang sengthoksarukhige haina chachakri nanayadugi mamingdi mamana munna khallaga dayasan kawi hairakhi ningthauna khali maming asimaknani mahakna laiba asige awaba kokpa ngamlibasi aduga mamaduna masani hairibani pa asige maming khangbanati adubo mana khudakta haikriba ming adu mana khankibada ima isage awaba asige mating pangnaba ishur lengbirakhtuna ima isabu kanbibagidamak mabu dayasan kawi haikibani mahakna makutta isingi patra ma puraga hek sanglakpada mamaduna imagi dayasan nahakpu iningthauna unaningi haiduna lengbirakli iningthaubu khurumjaru lao haina hek hairakhi maduda lukhrabi masaduna bhab taduna ima asina ningthauna igi ming hanglabada imana haifam khangdaduna dayasan haina kawi haikibana aibu khangnaba dayasan haina kauribani haibasi mana khangki mahak changsilaktuna ningthaubu khurumjare ningthauna ibungo dayasan nangi ngasigi tawkhriba pumnamak aihak tare aihak yamna pele laiba asiga awaba pumnamak nangna kopire aduna aina amu hana laiba asigi ningthau oiba pamdre nangna ipagi hut sinduna ningthau oiro aigi isa nupi anini anigi manungda nangna pamba ama nangi rani oiduna panminaro hek hairakhi ningthaugi wadu taraga dayasana makhut lonaduna iningthau ibungo nanaida pibiriba mana adu aiga pominaba inaw kripa kauba sida oina pibiuba haijaraklabada ningthauduna hairakhi nangna hairibadu aisu yai adubu laiba asidi nangna ngaktrabadi manadi ngamloi haina aina khali laiba asidi phattaba hingsa yai tamba yengnaba yami maramaduna nangna khangna tawro hairakhi maduda manaw nipa kripa kaubaduna songtholaktuna mayamagi mafamda khurumjaduna haijarakhi iyambana haibiriba adubu kari wabu kaubuno karisu khangjadriba nanaw aibu ningthaugi famamda thangatpiraga nanawgi kari kanagadoribano nanaw aibu nungsibiba leirabadi mapok asimagi iyamba nangi seba tawjaduna punsi asi nanai oiduna laihanbiu nanawbu nungsibirabadi puba ngamloidaba polum madu nanawda thangatpiganu haiduna mayambagi makhung konduna haijarakle maduda mama aduna ibungo naha asi imana pokshabada nangna ahani nangnadi nanaw asida nungsiduna iningthauna piba mana adu nanawda pibiu hairi adubu imana pele nanaw nungsibiba aduna imagi thamoi apianba oire aduna iningthauna pibiba mana asidi nangna phangu aduga nangna nanaw nungsibibadu punsigi oina nungsibiu
Imadi ahan oirabani aduna nafamda nanao asi imana sinarabani. Mahakti nahaki nasamakka manana khanbiduna nanao bu nungsina nanai oiduna lehelu. Maduna imagi apianba oijage hairakhi. Mama masa humna ngangnaribudu taraga ningthaugi pungningdu amukka hena apianba oikhre. Ningthau aduna sumna hairakhi. Nakhoi mayamna ngangnaribudu ningthau oiba aigi thamoina apianba oire. Aduna isanupi ahan sinta kaubi asina ibungo Dayachan nangonda pirabani. Aduga isanupi Lata kaubi asina Kripa kauba nanauda pirabani. Aduna ibungo Dayachan nangna ningthau oiraga isanupi ahan sinta na maharani oiduna nanau nipa Kripa na Jobraj oiduna nasi nanau pan minaro. Maduna ipagi apianba oirage hairakhi. Ningthaugi wadu taraga Dayachana manau Kripabu pusinduna ningthauda khurumjarakhi. Ningthauna majaibi amanibu machin manauda pikhiba sida ningthauga langminaba Mantri Manibhadra kauba sina mathwaidu yamna nungaijaramdi. Mahana ningthaugi machanupi anigi manungda magi masa Maniki mamau amadi oigani khanjarubani. Adubu ningthauna masa animak lukhrabi masa singda pithokhrabada mathwai nungaitana maru lukthaduna ikai nungsi yanana leibadu ningthauna uraga Mantri kari maramgino nangna nathwai nungaitana leiba uribabu hanglakhi. Mantrina iningthau nanaigi kari thoina nungaijadaba leijade khumjarakhi. Mantri asi mayagi mai yamna haiba mini. Mana khali magi masa pigadoriba lukhrabi masa ani si hore numidangda hekta hatokraga loire. Aduga masa piningdaba ningthau sisu pharaga aigi sana ningthau helaga loiredana khanduna Mantri nungaitaba pumnamak phajanduna harauna ningthauga loinana konungda halakhi. Ningthau aduna masa singda lukhrabi masa aduna hingsabidu hatkibagi paw adu tamjaraga nungaina masa nupi ani dubu lukhrabi masa ani duda piduna ahan aduna ningthau ohelaga manaw aduna Jobraj uhenduna nungaina isa sana khoi panminaro. Ipadi ahan oirabanina aigi shakti na ningthau oiduna leibak ngakpa ngamlaroi hairakhi. Masanupi Muni Kaina Chidambari kaubi ibe maduna onkhibi Chinta kaubi ibe masina mamangda nahanmuki mapoki mamangadu manglami. Mabungoga konana bonaduda sagol aduna makhuyanibu sagolgi mathada thamlaga maigi maisa ngaktuna mabungo mabe manigi thawai kannaba honakhiba. Maigi maisana khangba waraklaba matamda sagolna sirabada makhuyanisu maisa khangba ngamdana sirakpa pumnamak amata chithadana Chinta kaubi ibe mamagi mamangda manglami. Mahak mikap tholakpa matamda kari banglo ngasi mangasibu onthona ki kreda khanduna tumba yadana wana ahinga du malenkhi. Nongalabada masa sengtok saraba matungda mapa ningthauda hangjarakhi. Pabung Maharaj hairiba nipadu magi sagol yaubra mana hingsabi halibadu hangjarakhi. Mapa ningthauna ipana sagol adumukti urakti. Aduga miyamduna tambadadi magi sagol aduda tonglaga hingsabigi kakhaliba mayam manung aduda sagol adu thaujilaga hingsabigi mabug adu kaiduna hingsabidu hali hai. Makhoi mama masahum du yamna sanai nungsinai. Makhoi gi loinariba mataw adu uraga ipadi makhoi bu panungda nungsikre hairakhi. Masanupina hairakhi. Adu oirabadi mama masa makhoi humdu haujimak konung asida kaukhatuna punna leiminabana phagadra haina nasana khanjai. Nasagi ngasi khomlen manglanda angakpa mangamamangi. Makhoi bu tongana thamlabadi phattaba ama soidana thokadra ningjai. Ningthauna masagi wadu taraga budhi dorakhi. Isana hairiba wafam asi maram ama leiba tare. Aina isanupi ani si lukhrabi masa ani duda piba matamda aigi mantri aduna mathwai nungaitaba matau utkibaduna
isana haidoragliba asiga waram ama leiba tare adunadi aikoi puna leiminabana pharagani khanduna konunggi mi thaduna lukhrabi mama macha humdu ningthau konungda sagolga konana laktuna konungda leinaba hairakhi maduda dayasan kauba lukhrabi gi macha aduna mama yenglaga hairakhi ima ining thona takpira iba wafam asibu imana kari khanbage hangjaraklabada mama aduna ibungo ima isa aikoina chaloi hairabadi ningthaugi apambagi mayokda leiba tagani aduna ining thona haiba inba tabani ima isa aikoi konungda satsi haiduna satpa tarabada dayasana magi sagol yenglaga nahak sumnagi sagolgi maungda sagol mayamgi manungda leiminaduna leigadabani nahakpu ugi sagolni haibasi khangaloidabani hairaga mayam aduna konungdagi tharakpa sagol gari singda tongduna chale aduga dayasana magi ugi sagol adu sumnagi sagol malhanduna maduda tonglaga konung karakli makoi yaurakle hairabada Rajkumari anidu makoi oknabagi damak tholakpada nanmuki mapoki Rajkumar Adityagi sakpham madu ikai kaidana ujaba hek phangle mak swai laukhri Rajkumari nani pasigi sapam asidi aina mafam kadaidanu ukriba maga sibu aiga naksinduna wari sakhi bagum khalli mag yamna ngakna hek kaujabasu ngamjadi adubu lagliba mama adubudi ima konungda sanglasi haiduna manaw ni pa aduga loinina manaw nu pi aduna pusinduna sangkhri dayasana tonglakliba sagol adubusu Rajkumari na hek ubaga sagol gi manakta sangsinduna sagol gi marai bak nanduna Rajkumari hingna kappa horagle magi mamangda uramba sagol adu ning singlaktuna sagol bu yenglaga kapli sagol aduna su una sabo oirabasu Rajkumari gi manakta sangsilaktuna manam namjaraga mabe mani khanjaduna sagol khumang ani kunthajaraga ugi sagol kablagri sagol gi tarakli ba mapi adu Rajkumari na teithuk jaraga nangbo aina matam khuding makta kaudi adubu taibangi mapokta polubana karamba mapokta thengna khibano haibadudi khangba gamdi nag aya ka yamna nakna khiba mari amadi lei haibasi aina nangbu hek ujabaga thamoi asina ningsing jaba ngamdrabasu I thamoina ningkong tauba madi phauri hairaga mamitigi mapi taraga sagol adugi ngaksamda konduna kapsari madu dayasana uraga mahaga sisu sagol asi khangbagum tauri aduga sagol asina sumabu khangbagum tauri phare aigi sagol asi sagol mayamgi marakta thajanduna thanamlage khanduna sagol mayam adugi marakta yaururo haiduna thajankhre sagol adu thawai amana olakpana tauriba pumnamak loina khangi mana sagol singi marakta yauduna chen chongduna sanari asomdana mantri aduna lukhrabi mama masahumdu konungda pukhalakle haibar pau tabada mantri gi puning yamna sauning lami mana khali magi sagol ama lai hairi badu aina matau karamna manghan gadage sagol adu laitrabadi dayasan kaubani pasigi shakti karisu lairaroi adunadi magi sagol asi sagol mayamgi safamdagi aina phaduna puraga mangan khrage khanduna sagol lomba horakle mantri asina nongmanini sanga sagol lomlakpada nongmadi mantri aduna khaliba wakhal adu sagol na khangkhre mantrina manakta sangsenduna sagol themba horakle sagol aduna magi phattaba wakhal adu khangladuna mana thembada yare mantri aduna sagol gi yacha laktuna magi mathakta tongduna thona thauduna chanaba thorang torgle sagol aduna sienbagi mahotta wangna paikhatuna mantri bu puduna satkhre aduga samudragi iyai yaunaba paikhiduna mantri adubu ising aduda thadaramlaga sagol amu hana pairaktuna sagol mayamgi marakta yaurari madam asida lukhrabi macha aduna sagol yengba lakpada sagol yacha lakli badu uri mana khali sagol asi kana kumana pharu batari kana na oiramgani khali sagol na kari thoina waru raganu ibungo gi yengna balo shilaglagani hairakhi
daya sana khali mana hairiba sinadi ai yeknaba leiramli boiri pare yeknaba pumba nangna thokpa tawkhro sinarakhi asumna leirabada ningthau aduna magi mantri edu mafam khangdana mangkhrabada ningthauna khali mantri aduna mangkhribasi mana magi misang khomba satkribra singnataba ngamdi adubu isa singase punna leiminarabanina thoina singaningai leite haina khali mana daya chanbu yenglaga hairakhi isa sa nakoi hayengdi numit thaban faringai asida nakoi marimak ipana longbirage khali aduna longlaba matung asidadi daya chan nangna ningthaugi singasanda famgadawani aduga kripa nangna jobras oigadawani laiba asi nachena nawgi khutta ipana senarage khali hairaga laibak miyamda hayengge numitta hingsabi hatpa machin manauda cinta machin manau bo longlagani lauthuk praja sing pumnamak yamna haraunakhi laiba asi yamna ingna nungaina palagani haujikti hingsabu ngamba ibungo daya sana ningthau oiraga manau nipana jobras oiragani aikhogi laibakta phattaba hingsa yai tambi amata sangma ngamlaroi ngangnarakhi longba numida duda Rajkumari ani aduna kundo koba lairang du hekpa lakpada nahanmuki mapokta Rajkumari latana mabungo bonda maina saktuna sire tabada Rajkumari na laktuna ipana magi mafamda dan tawkhibani aduna aina amuk ipuroiba ani sujaningtabana ibungo nangbu aigi ipuroibani khanjabana handaki mapok asida nahaki ngakshamda lairang pareng huksaba phangkhidrabi aina ibungogi mangmaya asida thawai si thadoktuna aigi thawaina lairang kundo haibidu oina poksharaga ibungo ibema ani na mapok amada abuk hana mioi pok oina poktuna nungsi nungun oina duna lohongba matamaduda kundo kobi lairang aibu hekpiduna lairangi pareng lengbiduna ibungo ibema ani gi ngakshamda hungnaraba matamaduda ibungo nangi sebat tauba saksaduna ningon oibiaigi ipap koksaduna taibang miyoiba oina amuk poksaba ngamba pinabiuko haina mamitagi mapitana mangaduda mapuroibani khanjaduna khurumjaraga mathwai thakibi malakaubi Rajkumarina kundo kobi lairangi marakta lairang oina haukhiduna mana ningjariba mabungo mabemanigi matambu ngaiduna leijarakpani ngasidi mabemana kundo kobi lairangbo hekpa laklabada magi mapungning kayagi matik haraujaki Rajkumari machin manauna asatpa kundo phajabasing adu mapungning changna heklaga magi lai pareng ani lengnaduna longba matam oiraklabada laibaki miyamna onung sona tillabada ugi sagol aduna mabonge nakta leptuna leiribadu miyam adunadi ugi sagol ni haiba khangdi sagol asi longba masida karigi senghalibano ngangnai adubu lukhrabi masa daya chana mayamgi mafamda lauthoksarakhi aigi marup sagol asi aigi naktagi hendo o haiba yaroi mahaksu aigi marup oibanina Rajkumari ga aikhoyani luhongbasi yauningani aduna mayam famliba sida masu leijasinu hairakhi maduda miyam aduna amuk ngangnarakhi hoine sagol asina mabungo bu tonghallaga hingsabi mayam manungda songsinduna hingsabibu mabuksia khaiduna hatkhi hairiba sagol aduni mapu yamna ningba sagolni asum tawduna luhongba loirabada bor kaina famduna leiringaida sagolna mabungo mabema anigi saranda makong khumangani kunthajaraga mamidagi mabi arakpa leitana sintharaga nahanmuki mapoki mabungo Rajkumar Aditya amadi muni kaina Chidambari ani puning singlaga sagol mamidagi pirang arakpa leitana sinthaduna kapsari sagol aduna tawriba mawng adu yengliba babok sing aduna uraga mamidagi mapi tanari makhoina sonai kayada mapu ningkraba singkraba sagolno mayamba luhongba loirabada manaung nipa kripa kauba adu muk Rajkumari atombi aduga amuk luhongle makhoi mari luhongba loirabada maku ningthau aduna daya chana ningthaugi mafamda phamale
Manau Kripana Zubraski mafamda famanduna ugi sagolna laiba aduda lakadaba yengnaba pumna mapu ngaktuna makoi nungaina panduna laiki. Matang aswaida wari si loisinjari. Anauba wari amada mayamga punha muk thengnaminarasi.